karumar benglong pini doke alo nonam che thanglong Bollywood queen mate ajike men nai Hindi film long actress alangli men ke Kangana Ranaut non kimi Bollywood film mate Alar Marjan men klalo emergency labang so film mate Alar Marjan fan ilutum kar benglong mate asamang kang an sistami alang lutum che parjan ni fan mate ke sutung ni fan location nang kelang mate nak humri i che parjan ji fan ke damtang kirlis pon Bollywood film mate Alar Marjan men klalo anek labang so film mustame ilutum kar bi artist tum penangan che parjan non iglong lo asi non kimi emergency Alar Marjan mate film long ilutum kar benglong artist tum che parjan non long ta hai nanti langsung kaki karbiang lo mau kan dalam setang klong video hai mati aktor actress video lang iberte nanti handshake channel lubusan serkai pinon lapen like tanang pinon ning non lapen komen lang toke am sining non pinya video klan sigang ton lo kur wang tu